Петрунь сикт важысянь нин славитчӧ мастер да бур йӧзӧн. Тані ӧнӧдз на кутӧны да видзӧны пӧльяс да пӧчьясӧн кольӧм оласногсӧ. Татшӧмъяс пиысь ӧти — Вера Александровна Семяшкина. Кӧсйысим сы дорӧ гӧсти волыны, да лунтыр пӧ виччысим. Та могысь весиг гожӧм шӧрын пач ломтіс, медым миянӧс кӧрдорса няньӧн чӧсмӧдлыны. Вот колӧ эта дзоньнас сюйлыны, медлӧн вот эта гӧпъясыс ставыс вый вӧлі. Сідз чӧскыд лоӧ. Сэсся дыръяссӧ на колӧ видзны. А ми нӧ нырӧвитам да мӧдӧрни бергӧдам да кыскам да всё, пӧжасяс кӧ. А ті чомас тайӧ татшӧм пачьяссӧ, или кутшӧмкӧ... А пачьяссӧ? Мыйкӧ, костёр вылад. Аха, костёр вылад и пӧжалан. Абу на пӧжасьӧма, абу на пӧжасьӧма. Татшӧм няньсӧ чумын векджык гажъяс кежлӧ пӧжалісны. Торйӧн нин чужан лунӧ пызан вылын пыр сулаліс. Вера Александровналӧн шкап тырыс мича сарапан да японка. Кокошникъяссӧ ачыс жӧ вурӧ. Та сӧмын ӧти верӧсса петӧмаясӧ? Аха, верӧсса петӧм бӧрын токо. А абу кӧ верӧсса петӧма, оз позь тайӧн олны. А мыйла оз позь? Сэтшӧм мыйкӧ, коми обычайыс. Помнитанныд, кыдзи верӧсса петінныд? Помнита. Но кыдзи вӧлі сійӧ ставыс? Сельсоветӧ гижсьыны ветлім. Кокошниктӧм на сэк вӧлі, и сэк фартукасьны оз позь, фартуктӧг колӧ мунны. Ага. Сэсся ми нӧ гижсим, свадьба вӧлі, корасьны волісны, сэсся, мися, ог на мун, кык лун, куим лун мысти бара волісны, но мый нӧ, муна да и. Вот и муні. Верӧсыс кӧрдорын бригадирӧн рӧбитіс, 10 во и артмис сӧмын ӧтлаын овны. А сэсся мужикыс кувсис, квайт челядь ки вылас коли. Тундраын сэки олӧмыс дзик мӧд вӧлі. Пес абу, ставсӧ пӧ пон вылын ваялам вӧлі. Пенсия 40 шайт сӧмын. Ёна сэки и вурсьӧмыс отсаліс. А ми нӧ сэтӧн, менам матушкаыс вӧлі, мужикыслӧн мамыс да, сыа велӧдіс да мый да, сэсся сідзи велалі, сідзи вурси. Сэсся коліс верӧсса мунӧ бӧрын татшӧмтӧ вурны, сэсся ме ачым вура, ми бӧкӧвӧй йӧзыдлы на вура. Кузьтасӧ мерайтам жӧ, мый кузя колӧ. Вот складка мед мича вӧлі. Эта ӧти лунӧн вуран, а эта колӧ кык лун вурны. Сэсся фартук да? Фартукыд на колӧ да. Фартуктӧ та лун, но лун тоже колӧ сійӧ вурны. Сэк жӧ магазина кӧмкотыс эз вӧв, сэк жӧ сапегыс даже эз вӧв. Мыйкӧ сирва миян шусьӧ, пожӧмыс сирва сэк армыс, смольнӧй водан та шусьӧ. Сэтысь тӧбӧктӧ вурам мыйкӧ, тюленьястӧ кыясны, тюленьсӧ кулям да, кулясны, сэсся сэтысь тӧбӧк юртӧ вурам, смольнӧй воданас кутам. Эта абу менам вурӧма, эта менам дядь вӧлӧма, войнаӧдзыс на председатель колхозын рӧбитӧма да сэк нуӧлӧма. Мыйкӧ 90-80 летъяс ме талы. Эта абу мыйкӧ, абу менам. Поводдя сырӧй, эта бара сэк эшшӧ татшӧмӧс вурам, тайӧ брезентысь татчӧ вурам, и сырӧй на тайӧ оз ёна кӧтась, а татшӧмыд ӧд ӧдйӧ кӧтась, а вот эта ола кыссьыд вурӧмас оз ӧдйӧ кӧтась, и ӧдйӧн пыдӧсъяс эта кутшӧмысь вурам. Эта чӧтки шусьӧ. Вот эта кор мужикъясыд кӧмаласны тӧбӧксӧ, эта мича вонясясны сэтадз. Зэй мича, и вот тадз туктӧ татчӧ и пуктасны сэтадз мича. Ӧні Вера Александровналӧн гортас музейын мында кӧмыс. Став рӧдвужыслы вурӧ. Кык во сайын 59 пара лӧсьӧдіс. Вузалӧ, заказъяс пыр эмӧсь. А кусӧ дасьтыны ӧд зэв сьӧкыда лоӧ. Оз на быдӧнлӧн артмы. Та вылӧ аньлӧн эм торъя станъяс. Кымын вося, некод оз и тӧд. Но тыдалӧ, ёна нин важӧсь. Эта надорд шусьӧ, этая кытшылькӧд шусьӧ. А этая уже коса шусьӧ. Этая колӧ ӧні пуксьыны татчӧ. Татчӧ колӧ пуксьыны. Ага, пуксьыны колӧ. И нӧшта вот колӧ этадз косовны. Торъя сёрни, дерт жӧ, маличаяс. Медся сьӧкыд удж найӧс вӧчӧм. Став посниндик вурыссӧ ичӧтик емӧн колӧ вӧчны. Мужичӧйяслӧн маличаыс сьӧдрӧма, нывбабаяслӧн еджыд. Малича юр эжӧны небыльӧн. Кепысь тшӧтш вурӧмаӧ. Ок и шоныд пась. Войвылад сытӧг дзик некыдз. А ті сэсся тайӧ пасьтавланныд? А, пасьтавла. Тӧвнас, да? Ага. Тӧвнас, кӧдзыд маинка, кытчӧкӧ ли водз, ылӧ турунла мунан, гӧна ыджыд пинтӧ кӧмалан, тайӧ паськалан, он кынмы. Эта панды шусьӧ, эта только летньӧй мыйкӧ, гожӧмнад этайӧ тошкӧныс. Панды вылад. Кор кус, эта, ага, кор гӧныд усьӧма, мӧдыд абу на бура петӧма. И збыль, мича кӧлуйыс кӧр видзысьяслӧн, ыджыд сям да терпенье колӧ найӧс дасьтігӧн. Гашкӧ пӧ, та вӧсна и оз кӧсйыны ӧні том йӧзыс вурсьыны велӧдчыны, дышмисны. Некодлы лоӧ водзӧ тӧдӧмлунъяссӧ вуджӧдны. Талун гежӧд нин весиг кӧр дорас ветлысьыс коли. Менӧ ӧні кӧр дорас некытчӧ оз ветлы, вот из сайӧ колі вуджны, пармасӧ колі каньны, изсӧ колі вуджны, а ӧні татчӧ только ветлӧныс тундра, мыйкӧ из сайӧ оз ветлыныс. Сэсся ӧні телевизор висьтав видзӧдӧны, миян сэк телевизорыд эз вӧв нинӧм. Пастухын мыйта уна вӧлі колӧ вурны, колӧ карны, колӧ выделайтны, а ӧні ставыс гӧтӧвӧй, чоплӧй костюмъяссӧ вайӧны, чоплӧй кӧмкоттӧ вайӧны, оз ков вурны, оз ков нинӧм карны. Вот сьӧкыд вӧлі, ӧні кокньыдджык. Мунан, мунан, быд лун мунан, море бокӧдзыс пыр-пыр мунан. Сэсся сэтӧн этша олан, сэсся бара бӧр, сэсся татчӧ вӧлі локтан. Ноябрь кежӧ уже ми должен татчӧ бӧр локны. Май вылын мунам, а ноябрь кежӧ уже бӧр нин локтам. Каскӧ море дорӧ пыр-пыр колӧ ветлыны. Важ кадсӧ тшӧкыда казьтывлӧ ань, ӧнія олӧмыскӧд ӧткодялӧ. Дерт, талун ёна кокньыдджык лои. И сиктын йӧзыс оз лёка овны. Тыдалӧ ӧд тай. Со весиг неважӧн аслыс Вера Александровна квадроцикл ньӧбис. Мӧда пӧ песла ветлӧдлыны. А то пыр пӧ колӧ вӧв медавны. Велӧдча, ачым ме кутча ветлыны. Ага. Тайӧ нукыд велӧдас, бурадас. Кутча пестӧ татӧн вайны. Мыйкӧ пияныд дорӧ ылын да кутча ветлыны. Зэв ылын да. Вот, бура велӧдча, час бура лыддя, ачым абу пыр-пыр неграмотнӧй, лыддя кӧ, понимайта. Та хариусыд, вот тайӧ чӧскыд чериыд. Бура солалам, ох, чӧскыд. Приходите. Олӧ ӧні Вера Александровна пиыскӧд. Мукӧд челядьыс сэсся бокынӧсь нин. Разалісны став му пасьта. Тюменьын, Воркутаын, Кӧрткерӧс районын, весиг Карскӧй море дорын олӧны. Кык правнук нин выйим, сэсся пӧ налы кута вурсьыны да отсавны. Этайӧ Тюменьын велӧдчӧ ӧтик, мыйкӧ нучка, тайӧ нук, мыйкӧ Сыктывкарын рӧбитӧ, служитіс ВДВ-ын, мӧдыс флотын служитіс. Гордитча, зэв ёна гордитча. Вера Александровна аслас сямлунӧн став республика пасьта тӧдса. Сылысь пимъяссӧ уналаын новлӧны, весиг республика сайын. Да и ас сиктсаясыс пыдди пуктӧны мастер аньӧс. Сӧмын ӧтитор майшӧдлӧ сійӧс. Ассьыс тӧдӧмлунсӧ некодлы кольны. Томъясыслы тай вурсьӧм да кыс вӧчӧм оз ёна ков. Но век жӧ Вера Александровна сьӧлӧмнас оз усь. Гашкӧ, коркӧ, регыд нин, правнукъясыс босьтасны сылысь гуся кужӧмсӧ.